Спіймали на гарячому. Українські силовики затримали інспектора митної служби КПВВ Каланчак, коли той намагався отримати хабар. Про це нам повідомила заступник командира громадського формування «Аскер» Евеліна Аріфова. Нечистий на руку митник за грошову винагороду дозволив українцю провести валюту на анексований півострів. І вже встиг отримати за цю послугу 1500 доларів. Слідство у цій справі триває. Как стало известно сотрудникам гражданского формирования «Аскер», сегодня военной прокуратурой был задержан на взятке в размере 500 долларов старший инспектор отдела оформления номер 3 Державной фискальной службы Украины. Старший сотрудник по фамилии Кованев пытался вымогать у гражданина Украины взятку в размере 2000 долларов. Но его поймали на взятке в размере 500 долларов. Это был остаток от всей суммы.